Todos piensan que Brookhaven es normal, pero cuando se hace de noche, Brookhaven realmente da miedo. ¿Qué fue eso? ¿Qué se escucha? ¿Escuchaste? ¿Qué se escucha? ¿Es él, verdad? No te ¿Es él? pases. ¿Es él? No te pases. Mis patitos hermosos y suculentos, sean bienvenidos a un nuevo Game Fail. Y chicos, el día de hoy, como ya leyeron en el título de este video, vamos a hacer una invocación que supuestamente existe en Brookhaven. Así chicos, porque para quienes ya saben, ya conocen este juego, Brookhaven tiene muchísimos misterios, cosas turbias y cosas que supuestamente existen, pero no están 100% confirmadas. Una de ellas es este supuesto ritual con el cual podemos invocar a Dexter. Para quienes no conocen quién es Dexter, Dexter es este personaje que están viendo en pantalla, el cual es un personaje de terror analógico que tiene mucha hambre. Dexter aparece en un video de internet que supuestamente cuenta la leyenda que no debes verlo nunca a las 3 de la mañana, y si lo haces, tener tapados todos tus espejos, porque si no, se te puede aparecer en la vida real. Ahora nosotros vamos a tratar de invocarlo dentro de Brookhaven, porque yo encontré un video que... chicos, me dio bastante curiosidad y quise ver con todos ustedes. A continuación lo vamos a ver porque creo yo que con este video podemos invocar a Dexter. Como pueden ver, este usuario llamado MrBlogs14 subió un nuevo video donde nos explica el supuesto ritual para invocar a Dexter. Vamos a verlo y vamos a ver si esto es real, chicos. Cuenta la leyenda que existe un perro que nunca debes invocar en Brookhaven. Su nombre es Dexter. Para invocarlo, primero debes mirar el video de Dexter que está en internet a las 3 de la mañana. Luego... Ok, a ver, dice que supuestamente para invocarlo primero tenemos que ver el video de Dexter, pues en Brookhaven a las 3 de la mañana. Tengo miedo, chicos, porque miren, aquí ya está la escena donde está Brookhaven. Esta es la parte como de la fuente, no sé. deberás ir a la fuente principal. Ok. Y decir 3 veces Dexter, Dexter, Dexter. Dexter. Notarás que el agua cambia de color. Finalmente ¿What? debes ir al espejo en el escondite secreto del campamento y ahí aparecerá. Pero lo peor viene después. ¿What? Cuenta la leyenda. Amigos, ¿qué acabo de ver? ¡Qué miedo! Me dio miedo al final. Me dio bastante miedo. A ver si entendí bien. Lo que tenemos que hacer, o bueno, los pasos que tenemos que hacer es primero en nuestra casa ver el video de Dexter a las 3 de la mañana. Obviamente todo esto dentro de Brookhaven. Luego tenemos que salir a la fuente principal y ahí decir 3 veces Dexter y supuestamente el agua va a cambiar de color. No lo sé, chicos. La verdad es que no tengo ni la menor idea si eso vaya a ocurrir. Y finalmente tenemos que ir al campamento en donde está este espejo, en el pasadizo secreto, y que ahí debería aparecer. Chicos, no sé si vaya a funcionar, pero a continuación lo vamos a intentar. Y listo, chicos, ya estamos dentro de Brookhaven, pero esta vez no voy a hacer el ritual yo solo, también va a estar conmigo Andy, cabeza de huevo, aquí conmigo. Oli, pero ¿por qué me tienes que invitar a videos tan de miedo, pato? Así es, Andy, lo siento, pero tenemos que ir a hacer el ritual, ¿ok? Oye, pero mira, iré preparado grabando todo. Absolutamente todo. Por estamos si llegamos blogueando. Vale, me agrada que grabes todo, porque la verdad es que yo no sé, yo no voy a grabar nada, tengo miedo. Vamos, chicos, Oye. a poner a mi casa. No tengo casa ahorita, vamos a irnos aquí a la casa. ¿Andy? ¿Dónde estás? No hemos empezado y mi lámpara se movió. ¡Qué miedo! Chicos, en la vida real se acaba de mover mi lámpara. ¡Qué miedo! Voy a poner mi casa, la normal. Esta me gusta mucho. Es ya va a ser mi casa de planta. Vente, Andy, vente. Oye, ¿y si hacemos el ritual en tu casa mejor? Va, Yo digo que mejor hagamos el ritual en tu casa. ¿Qué es esto, Andy? es rústico. Ok, está bien. Me da miedo, ¿no? Sí, tu casa da miedo, pero como, oye, no hay espejos aquí. ¡Qué suerte! Ay, me salvé. Significa que a lo mejor no se aparece Dexter aquí en tu casa. No manches, Andy. Andy, ven a limpiar tu baño. Hay popó, mira. Yo te estoy grabando en el baño. Salte de mi casa. Oye, esta es mi casa. Ok, vamos a entrar a mi casa y aquí vamos a ver el video en cuanto den las 3 de la mañana. Andy, ¿dónde lo vemos? ¿En la tele? ¿En la computadora de acá? ¿O acá en esta tele? Hola, tu casota está bien grande, pato. Pues es que pudiste haberte puesto cualquier casa y preferiste ponerte la cabañita. Exacto. Llegó el momento de esperarnos a que den las 3 de la mañana para hacer este ritual. Tengo miedo, Andy. No sé qué es lo que vaya a pasar. Es que cuando se hace de noche aquí pasan cosas bien raras. Sí, todos piensan que Brookhaven es normal, pero cuando se hace de noche, Brookhaven realmente da miedo. Chicos, ya son las 10:40 de la noche
Y Andy aquí ya está lista casi para ver el video. Tengo miedo, Andy. No sé si esto vaya a funcionar o no. Ahora es que, ¿sabes? Lo que me da mucho miedo, Ya es de que noche. como estamos solos en todo el juego, Sí. me da muchísimo miedo porque me siento observada. Sí, de hecho estamos completamente solos, chicos. Así que no sé. Oye, ¿y si ¿Dónde? cierras aquí por cualquier cosa? Hola, no, y que empiecen a tocar. Ahí está, ya. Ya casi dan las 3 de la mañana, chicos. Ya tenemos todas las luces apagadas de todos lados. Y, oye, ¿y tenemos espejos aquí? En el ¿Tenemos baño. espejo? A ver. ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está? Acá, sí, mira. Uy, sí, hay un espejo. Hola. Vamos a esperar, chicos, porque ya es la 1 de la mañana. Andy, esto está mal, ¿eh? Esto está muy mal. No sé. Tengo bastante miedo. Igual. ¿Qué fue eso? ¿Qué se escucha? ¿Escuchaste? ¿Qué se escucha? ¿Qué se escucha, Andy? Andy, ¿tú estás escuchando eso? ¿Es dentro de Brookhaven? ¿No hay nada en la ventana? No, no sé, no, aquí no era nada. Ay, qué miedo. Andy, ya casi son las 3 de la mañana, hay que sentarnos. Vamos. Tenemos que hacer el ritual. Miren, chicos, allá está Andy, allá verá el video y aquí estoy yo y aquí lo veré, chicos. Estamos listos. Listo, Ya son 1, las 2, 3. Listo. Vamos a ver el video. Ok, esto es el video normal de Dexter. Pues ahí todavía no aparece, ¿no? En el video. Entrevista. Ajá, en la entrevista. Es que primero hay como una especie de entrevista entre esta persona que no entiendo muy bien qué es lo que quiere, ¿no? O qué es lo que hace. Es como su experimento. No sé, chicos. Pero lo que dicen es que supuestamente Dexter puede pasar entre dimensiones y que él tiene hambre, pero lo hace a través de los espejos. Entonces, oye, Andy, espero que no lo estemos invocando también en la vida real. ¡Ay, no! Porque no te tapé mis pases. espejos. No. Ay, no sé, ya me dio miedo. Bueno, supuestamente, como pueden ver el video, pues de eso trata. Y ahorita, mira, ya se puso verde, ¿ya viste? ¡Qué miedo! Ahí es cuando aparece Dexter. Ahí va a aparecer Dexter, chicos. Ahí va a aparecer Dexter. Tengo miedo, chicos. Miren. Ahí está Dexter, ¿ya viste? Sí. Ahí está Dexter. Y es aquí, ¿no? Donde empieza como a decir que tiene hambre y empieza a decir cosas bien raras. Sí, no. Dexter de verdad me da mucho miedo, chicos. Dexter, yo insisto, Dexter es el personaje de terror analógico que me da más miedo de todos. No sé, Sí, no a sé, mí Andy. también. Ay, no, Pato, no Tengo quiero ver miedo. esto. Yo tampoco. Oh, ahí está Dexter, amigos. Está Dexter en la pantalla. No puede ser. No puede ser, amigos. No. Tengo miedo, Andy. Tengo miedo. Mira, ¿ya viste? ¿Escuchaste eso? Sí. ¿Qué fue eso? ¿Eh? ¿Qué fue eso, Andy? Ni idea. No sé qué fue eso, amigos. No sé qué fue eso. Ok, a ver, ya vamos a dejar de verlo. ¿What? Vamos a dejar de verlo. Oh my god, qué raro, chicos. Eso estuvo muy raro. Ok, pues ya vimos esto. Ahora tenemos que ir rápidamente a la fuente. Vente, Andy. Súbete, vente. Ok, chicos, vamos ahora con el siguiente paso del ritual, que es ir a la fuente. Digo, ya es de día. Ya es de día, así que no me preocupa tanto. Pero pues aún así, Andy, aún así me da miedo. Supuestamente aquí debe cambiar de color después de decir el nombre 3 veces. A ver, vente. Vamos a decir el nombre a la de 3. 1, 2, 3. Dexter. ¿No pasa nada? ¿Viste algo? No, ni siquiera se ¿Y cambió si de lo color la volvemos- fuente. Oye, ¿y si lo repetimos 3 veces? Ok, chicos, vamos a volver a repetir el ritual. O sea, vamos a decir otra vez 3 veces Dexter aquí en la fuente para ver si algo sucede. ¿Lista, Andy? Sí. Ok, 1, 2, 3. Dexter. Nada. No sucede nada, amigos. No sucede nada. Una vez más. Dexter. Ay, ¿escuchaste? ¿Qué es eso? Como un ladrido. Sí. Dime que lo escuchaste. Sí, también lo escuché. Sí. Andy, ¿tú moviste ese columpio? No te pases. Tú lo moviste, ¿verdad? Pato, yo estaba en la fuente contigo. ¿Cómo ¿Viste? lo voy a mover yo? ¿What? ¿Qué le está pasando? ¿Qué le pasa, Andy? ¿Viste eso? Sí. Mira, otra vez. Está como hackeándose. Es como si alguien estuviera arriba de él. ¡Pato! ¿No será Dexter? ¿Qué es eso? ¿Qué le pasa al columpio? ¡Qué miedo! Espera, todavía falta el último ritual. Ven. Súbete. Tenemos que ir al campamento ahora. Chicos, no sé qué acabamos de ver, pero tengo miedo. Ok, mira, Andy, el último paso que dicen ahí en el video es aquí. Mira, ven. Pato, no me puedo mover. No, Andy, tengo miedo. Andy. ¿Tú Andy. puedes?
Sí, yo sí puedo moverme. Chicos, llevamos un montón de tiempo intentando hacer que Andy se mueva, pero no se Ahí mueve. está, solo así puedo moverme. O sea, ya dieron las 8 de la noche. Ahí voy ya. Qué miedo, no puede ser, Andy. Nos dio la noche otra vez, no puede ser. A ver, se supone, chicos, que poniendo las escaleras aquí, pues ya nos vamos a la parte de aquí. Vente. ¿Ahí está? A ver, se supone que ahora simplemente tenemos que esperar aquí en el espejo y supuestamente Dexter debe aparecer. La verdad, chicos, no sé si vaya a aparecer, no sé si vaya a aparecer algo. Me da bastante miedo que vaya a aparecer algo, Andy. ¿Qué? Como que se me glitchó la pantalla. ¡Qué miedo, Andy! ¡Qué miedo! ¡Ah, No sé- ¡Pato! ¿Qué? ¡No manches! ¡No! ¡No te pases! ¡No ¿Qué? te pases! ¡Salió ¿Qué? del espejo, Pato! ¿Cómo que en el espejo? Salió ¿En qué Dexter espejo? ahí. ¡Ey, ven para acá! ¿Qué pasó? ¿Lo viste? ¡No manches! ¡Sí! ¡Salió Dexter en el espejo! Yo no lo vi. ¿Ustedes lo vieron, chicos? Yo no lo vi. ¡Sí! ¡Apareció en el espejo! A ver, Yo no voy a entrar ahí. Yo no lo veo. Chicos, yo no lo vi en ningún lado. Pero Andy dice que lo vio. No sé. Vamos a regresar a la casa, Andy. Vamos a regresar a nuestra casa. Y justamente ya es de noche otra vez, Andy. Ya es de noche. Tengo miedo. Vamos a ver si no está apareciendo aquí. No, mira, aquí no aparece y es mi espejo. Vamos a ver las cámaras. ¿No sale? No sé ustedes, amigos, pero yo siento una mala vibra aquí. ¿Qué es eso? Ay, ¿Andy? yo tengo mucho miedo. Andy. ¿Qué? Desde mi cámara de seguridad acabo de ver cómo tu puerta de tu casa se movió. ¿Qué? Se movió, Andy. La puerta de tu casa se movió. Está grabado. ¿Estás aquí? Sí, Pato, estoy aquí junto de ti. No, yo... ¿Estará Dexter en mi casa? No sé. A ver, vamos rápido. Vamos rápido. Espera, Te juro que lo vi. Te juro que lo vi. ¿Dejaste la puerta cerrada? Yo la vi en la cámara abierta. En la cámara estaba abierta. ¿Cómo se abre? ¿Qué es ese ruido? ¿Qué es eso? No sé, Andy. Es Dexter. Dexter está aquí, Andy. Dexter está aquí. Ven a mi casa. Ven. Corre. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Escuché mucho ruido ahí. Ay, no, ven. Corre. Hay que meternos a nuestra casa. Ven. Voy a cerrar. Ya cerré. Espera. ¡No manches, Andy! En mi baño. Está en el espejo. En el espejo se ve. Se puede ver de lado Dexter, chicos. Andy, al baño. Está en el baño, Andy. En el baño. Sí está. ¿Dónde estás? No. ¿Dónde estás? Espérame. Dejé cerrado. ¿Dónde estás? Andy, está en Brookhaven. Dexter está en Brookhaven. Sí, Está en Brookhaven. está aquí, Pato. ¿Qué es eso que se va a lo lejos? ¿Es él, verdad? No te ¿Es él? pases. ¿Es él? No te pases, ¡Corre, Pato. Andy! ¡Corre! Se movió. ¡Qué miedo! ¿Dónde estás? Acá abajo. ¿Dónde estás? Estoy aquí, enfrente ¡Pato! de ti. Andy, estoy enfrente de ti. Pato. Ya no me escucha. Andy. En ningún Andy. lado. ¿Dónde estás? Andy, te escucho lejos, como trabada. Andy no me escucha, amigos. ¿Dónde Andy, estás? estoy aquí. Andy, voltea, estoy aquí. Andy, estoy aquí. ¡Ay, no Andy, manches! ¿Dónde estabas, Pato? aquí he estado todo el tiempo, Andy. ¿No me No veías? te pases. No. Y te escuchabas como trabada, no sé. Andy, ¿estás bien? Sí. No manches. ¿Te salió, Andy? ¿Lo viste? Andy, ¿me escuchas? Chicos, ¿qué fue eso? ¿Viste? Andy, te escucho. ¿Estás ¿Viste? bien? ¿Viste eso? Sí. Entonces, ¿qué era? ¿Qué fue eso? Andy, no se está escuchando bien. Chicos. Yo voy a dejar esto. Yo voy a dejar todo esto porque está muy raro. Chicos. Está muy raro esto. Me dio mucho miedo. Esto último fue muy raro. Me dio mucho miedo y me sacó del juego. No.